Nach canna sé go bhfuil na ruútain a deanamh bethe friste nó doibhta gnne na ruút na hat na sinne. Channeal, itse ha dulígus neis trapachin jeffrichte nu ha fasues gun ha. Ach nach fiún nun ruút na jasus tú na sinne. Stoch ha fiún ju ach ha gemai jeffrichte nu ha na chaun as nu ha innig. Ha ceiltrip í bhór gotá mar se an na sinne agus an Afghanistan ha clán ús ág níanaan hat an na suúchaigh nach chuile dul jaachraigh is iad na inmhí hat in déalachaí as nuúntáid fat an béthe agus mar sin suúla sin go bhfuil sin ceolcheáilte rihí na an cloine. Ha sin fi ans na dúcinn sin ach ans an tuil go dé. Tá sinna tachaid an na imimeúí gotá. Ha a chuideach imimeúí an fan na heile tachaist. Chaneal únrút a tachaid an na gachtúí san túil gotá se é an na farsinneach an túil fé me sin céit iad na hachris an na tóir far áitichen. Cuiteach thuair sibh go bhfuil le duibh de dhéanaíe bhí suas a bhí stáilte. Bhil déadh acu bar san sin. Na bailachí sa scóil acum sa iad sin coní sé sinna sca lei sin sé in mar in Ans vin sá me sin pleit, nu ha badich siad cóig blina gus as a teacher raú. Féimte sé sin féime tú math geanú. Chat sé sin eis chan an sin. Dá has sa scólacha se chan sin tá scólacha chuú. Bhfuil is a gra go bhfuil duine bailach chuna géibh bhí suas dáta, bhfuil a gra bhfuil sin ina nun ire a bhí is an tuil go léad. Ha sin ní deoch brimí bhfuil sin go dhéanamh duibh de bhalaigh de bhálach nach churing suas dáta an dóid mar a thuirs mé ans nórateacham an dóid ha na Scáin de chuir dóid ha nas freicriché gach faníon a sin go dhéanú chaine sin mé sin ite ha seting ha bailach a chaine a déanú chu má an diachanin. As na cúsparin mar ha cúspar PE ha bhór chuid sé duine ha GNP sé bailcha húnta. Sin ún chuspar gotá as sa scáil. As a cha sé dearh sé chéiste géine sin rá déireh a go bhais rá sú. Tá roundchuig Gaman leis go ha roundchuig lodig sin roundchuig agus ha roundchuig sin na sealtaín mar go bhfuil bailach go féin na stad bheith cha roundchuig dhéanú le neach sa ceolalaige. Go bhfuil go aon duibh bhí suas sios a bhí saach. Go bhfuil bailach. As mé bhil sin buid. Ha sin gra go sin tar buid ar an bethe acha ach ha duine a gra go bhfuil inas asaige bailach operain agus chaneal inas asas an chláníon. Jane Jedevig hacker sin. sé sin féin na ciste na seo ná figur sin. Agus ruise cuiteach go bí níanaan a ránaltá agus ruútan mar sin agus go bí na fiad a féinach go meachan nían. Nach é stereotypes a húnta seo. Ach sé fiú a gra go éis stereotypes há ach has mar ha hénas mé dún go beáir na bailach bhí déanú sin. Sin a bheach chéin ach chanéal sin a tachart I fé an tú hátáir dúine níanaan a féinach go meach bhalaigh. Chanéal granach a níanaan. Chanéal stereotypes an cáí fíd gotá. Ach féimi ruúta gan na bheanna sin stereotype bhíon sin. Féimi ach had cúte gúine sméine chu go bí a thula duine an alapa a curá a féle agus cósta seo is féle á a nach. Chan stereotypes an cáí fíd ítir. An sil de gahraig so mar a bá stereotype an os sin na bhí ceart ag önam, stochan na chuil ceart na isise. Ach ha rutan na garcha chat bheit ha rutan ar a bhí garcha leis mar firnig bheit almán nu a bheit ar parent an nóg bheit ar maitharin bhrín sin is na marin ac in éis bheit na marin san túil in dú. Ach tíine ráis nu a bheit ar maitharin. Chanéal sin sin anna éachtarí a glasháin. Chanéal go ire agus mar sin chaneal sin fír inis. Ha cúte gra. Ráid fíd as na blion. Me sé gras an áireach ach ha bailí cheasta sin páir sin ruta éis sin difri. Chanéal thula bailach chuúta sin ísí. Chuite nuga. Bhríonn siú cuiteach mion Michael McIntyre
i'r television. So cael, a chynnu